У нас получилось сейчас комплексная соль железа с аминокислотой. Таӵе сурет выль пудо сюдон ватсэтлэн ог люкетэз, валэктэ эмтодосъя доктор Александр Шишкин. Сое кылдытон борды тодосчи 2016-тӥ арын басьтӥськиз. Ужазы одӥг командаен: ветеринарий тодосъя кандидатэн Андрей Куликовен но гурт возёс тодосъя докторен Сергей Коконовен. Усьтэм кормовой добавкамы милям ужа разной pH кислотностен. Малы ке шуоно, тани пудо животлэн организмаз сюрыса, от желудоказ и дальше пищеварительной системаез разной кислотностез луэ. И разной кислотностен тӥни та тани усьтэм кормовой добавка аслэсьтыз пайдазэ уг быдты. Сиён борды ватсэт вань пудоослы тупа, со сярысь верало тодосчиослэн эскеронъёссы. Кылсярысь, толалтэ но сӥзьыл вордӥськем ляб кунянъёсты ватсэт пыд вылазы юн-юн султыны юрттэ. Потому что во многих случаях телята после рождения, когда, допустим, мать не получала достаточное количество с кормами в рационе витаминов, микроэлементов, рождаются, проходит какое-то время, они, конечно, живут, эти телятки, но потом погибают. Вот за счёт данной кормовой добавки можно сохранить жизнь телятам и, естественно, вырастить корову. Ватсэтлэн пайдаез шӧдӥське скалъёс вылын но. Кунян вакытысенызы ик тырмыт микроэлементъёс басьтэмзылы луыса, соос трос йӧл сётыны быгатозы. Пудо сюдон ватсэтэз тодосчиос инкуазьмылэсь аспӧртэмлыксэ лыдэ басьтыса кылдытӥзы. Выльысь чаклазы, кыӵе витаминъёс но минералъёс уг тырмо пудо сиёнын. Нимысьтыз саклык висъязы микроэлементъёслы, кудъёсыз секытэн пыӵало пудолэн мугораз. Шаермы бадӟым ке но ӧвӧл, асьмеос Россиын вылӥ интыосыз басьтӥськомы йӧл поттонын. И куке сыӵе скалъёслэн трос йӧлзы луэ, соослэн тросгес и здоровьенызы проблемазы луэ. И соослэсь со здоровьезэс утьыны, шуом, та юрттэ, иммунитетсэс будэтэ. Гурт возёсъя академиысь тодосчиослэсь выль ӟечлыко ватсэт кылдытэмзэс элькунын пусйизы, соослы кун преми сётӥзы. Данъет бадӟым, но эшшо но бадӟым данъяськон со пудо вордӥсьёслы пайдалык ваеммы, шуо тодосчиос. Пудо сиён ватсэт али производствое поттэмын ини, сое шаерамы сяна бускель улосъёсын но куто. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».